Up Junta, building better Africa. Tikulandireni mawa uno pamene takubwereseraninso programu ya Gwede Gwede imene imachitika pa Mibawa Television. Programu iyi makhala nkhani zosiyana-siyana pamene muli nkhani ndithu ichayo kudzana ndi kubwera kwa president muti nonse mukudziwa paja MBC komanso Luntha TV and Times Zodiac analengezesa ndithu nena kuti Professor Arthur Peter Mutharika akhala akutera mdziko muno mtsiku la lero kunena kuti dzulo limene lero amayenera kutera ndithu koma izi sizinachitike ndipo palibenso ripoti iliyonse imene yakambidwa. Ripoti ikayang'anisisa maposti awo onse ma Facebook mu awapanga delete ndithu sitikudziwa kuti zimene zachitikiranji and palibe update iliyonse imene apereka koma ambiri ife tikudziwa kunena kuti president athu Professor Arthur Peter Mutharika ali ku South Africa ndipo kumeneko sananene zifukwa zimene apitira poti akuti ndi za private zoti sangaulule kamba kuti sizikukhudzana ndi mayendesedwe a dziko koma ndi zawo ndithu kapena kuti nzawo banja. Ambiri akudabwa komabe tamverani programu iyi kuti mudziwe kuti chenicheni chikuchitika ndi chiyani. Kubengazi kuti kusobolera lero mu sika lero chotenga ndi chinchanga chimene basi yamba ndingani kukwera mvula kunjaku tili munyengo ya mvula tini tisamale ndithu kachitidwe kathu ka zinthu mitsinje imakhala yodzaza osawoloka komanso osayilowa mvula yapano ndi yaziphaliwali kupha anthu uzitetezeweka ndalama zokusiya pabwino mafoni kusiya pabwino masuku ano njira yabwino anthu tikumagulira ndalama kuzithu kudzera pa njira yapa ibwino kugwiritsa ntchito njira imeneyo ndalama kuyika ku Airtel Money kaya kumpamba kaya ku banki mukapanga swipe kusiyana otenga ndalama zambirimbiri limbi makamaka limbi bwalo la njovu sisunga kape atete tisamaleni nthawi yamakhala kuti akuona mafoni a anthu akuba ndalama za anthu akutitsegulira mmagalimoto osasiya malaptop mmagalimoto zinthu zofunikira osasiya kuli anthu ali maki masuku ala matsegula pochoka ku nyumba suti tonse tapita ku nyanja ndeti zijambula zithu zimene kuja ku nyumba ujiro ziwa tukulida aliyense tionetsese tatseka bwino komanso tasiyako munthu komanso kwauza aneba kunena kuti uku ndachokako muzindiyang'anira kuli ayenda simcheza ndi maneba anu alifotika muli kumpanda ena kumpanda kumathakulowa lole atukusamuka aziti neba akusamuka kumathakulowa lole neba bayi akusamuka nangamatira kulisala kuba aunyemula chili chonse kumapira funika kusamalitsa pali nkhani ina tichenjezeso tinakamba pano kuli anthu ena mukumajambula ana kumayika pa social media kamina zolakwika zina zomwe anthu akuachitira kakawagwirira taji kuti makomenti ena okhuza ndithu kumati zona kupanga komenti zinthu zote okhuza mwana futi sakudziwa kani mkulukulu tiateteze anawa chifukwa internet siyiwala mwana uja kamakula zimene zichazizamulera akukupangira chibwana ndiyeno tisiye tipewe kuwajambula ngati pali nkhani tafusa pafunika umboni tipite nawo upolisi kumene kuti kuwa madziwa machitidwe ake kuti victim support unit koma tiye tipewe ni khadiro wajambulana kandi zosangalatsa kandi zoseketsa kandi zopesa chisoni tisiye kuzika pambalambanda apa tiyambe mukani zathu zaleba mbanda kwasankhidwa mabodi atsopano ndekuli kusekana kunjako akongeresi kuseka masapota na DPP kuti akuti sanayike mu bodi pena pali pose inde atizikuta adatha masecondment akuchitika kuna maika ena pali deployment kabwera mabodi 66 nde akuti ayi mwachino mulibemo ndimeneso anthu ankasekera DPP kwaseka kongeresi kulena mulibemo nizo zimachitika zimakhani mphamvu ya utsogoli nakamba pano kunena kuti sikuti kwakhala umayimba ngoma kuchipani ndi automatic kwakhala pena pake atsogolero abaona suti matinu kwana pano maona ngati unakuikale pa board member sizimakhala choncho
ni mphamvu za mtsogoleri kuona utamthandizire ndani kuti atamthandizire ndani sikuti ni mathera zonse akutayani ora wakusekani wasiyeni nawo sadasiyidwa maudindo amboma ndochepa zinthu zosankhana boma ndizochepa sikuti kuthandiza boma lanu ndi kudzera kuputa kusankheni pali njira zambiri zomwe mungathandize mukamapanga ngati mabizinesi umalemba anthu ena ntchito ndoti mukuthandiza boma lanu mukamaonetsetsa ndi wakuti pakusuchitika katangale mukuthandiza boma lanu so amene akusekaniwo akungoseka pofuna kupereketsani mtima komano choti mudziwe ndi chakuti aliyense sangasankhidwe kukhala wamboma aliyense sangalembedwe ntchito kukhala wamboma zimachitika ndithu ingolimbani mtima asankha ma board 66 kuyambira ma board members ma statutory ma institution 66 aboma pepa makhala chair ndi ma board members osiyana cholinga chake ntchito ya board ngati mwachitsanzo kwa Escom ndikuonetsetsa kuti Escom ikugwira ntchito yake bwino poonetsetsa kuti sikuphwanya malamulo ake akuluakulu chomwe akufuna kuchita ndi chovomerezeka ndi board imeneyi fa board imakhala ngati yoyimira boma ikutenga zofuna za boma fundo za boma iwaja ndimotso di awa akuchita ngati akutsutsana ndi malamulo awo amene akuchita iwaja amakhala ngati akuondolera chifukwa zochita za board zijama zipanga report Office of President and Cabinet mwabwino kwambiri kuti athe kuunikira makampani amene omwe ndi aboma kunena kuti kodi apa tipange motani apa titani so mwina anthu amafunsa kuti kodi amalipira pamwezi salandira pamwezi ni ntchito yongo wathokoza ka sitting allowance basi chabwino tipira kunganina kugwira ntchito ku district kuma district council achenjeza zakagwiridwe ka ntchito ziutaninso kumene kumene ulingane office tumati kwa DC kwa DC office kwa DC kumene kumapitidwa ndizochitika iyi kuti boma liyende bwino kapena chituko chioneke chimakhala office ya DC neso ikhale bwino masiku tumati mphamvu kwa anthu decentralization ichi kama kabaza 5 billion ndio tikafika kwa DC kama kabaza kandi local development fund ndi kwa DC masiku ano zinthu zambiri zikumachitika pa district level bwana mkubwa ndithu DC ndi anthu awo ndamene akwera kugwira ntchito yotamandika koma kumakhala vuto anduna amene ali ku government amayendera makhaso angapo ndipo anali ku Mzuzu kuneto anali kumpoto ndipo amakumana ndi akuluakulu ogwira ntchito meneko komwe anachenjeza kunena kuti asiye kugwira ntchito mwaulesi yes akhale kuti alilede kugwira ntchito ngasakufuna akonzekera kuchosedwa ntchito akuti makhaso ambiri akusowa tinga division masomphenya ambiri masomphenya akumango kamba za mavuto amene alipo akabwera koma kwafunso kuti masomphenya ndotani mufuna dirani ziyende bwanji palibe choma utani bakufotokoza komanso anachenjeza ntchitidwe yobwera ku ntchito 9 koloko basi tsiku lonse kukhalira mabodza miseche pa WhatsApp zimene zinde ku office wa DC kopya nakusowa zichita obwe bola so 9 koloko anduna mndana nthabu yabo ya 11 koloko ambiriwa amwe kaiso ri ntchito ambo kubira mathu aduze kwawo mena amuna wana bwerera zulo kapena ngadala amunawo mena anaendera ku chibwezi adikirira kuti athandizidwa ali panja kapena ndadzera kumowa kunali nyimbo yotani anafina motani kena kwakatero basi aweruke kugwira ntchito kwa DC sitwagwira kwa ntchito ndakwachenjeza anthu otero kunena kuti mukapitiriza izi gamoto linafa badile amangochiyimitsako mungapake pulani yokuti ulopa disipo mungagule galimoto ija kuigulira badile kunena kuti ikathandiza ntchito zina zake za social welfare muli nkhani zochitira nkhala za ana azigogo peza kuti pa office ya social welfare officer alibe kuti kuchito nthawi makubwera mwani kulo kumasana olo zinthu zongothandizira office mwake mulibemoso kuti makhati tugwira ntchito mwa mtundu wanji ndifaka kunena kuti masomphenya pena pake tikumapanga blame boma kunena kuti ayi tikusowa chakuti koma masomphenya maoffice a DC so amasowa achabwino ndofunika kulimbikira kukhala anthu odzipereka kuti tikathandize bomalo kuti komanso anthu makamaka fa ntchito yathu ndiyozipereka yathu kugwira ntchito ndi anthu timalandira banji timathandiza azikayamika kuti ayi wa DC fa ntchito ya DC siyamasewera ntchito office ya DC siyamasewera pa boma ndete tidziperekeni komanso ipenda chifukwa chokuti
timaongonena ayi tikuchotsani takati kuzimva kwa nthawi anthu ogwira ntchito mboma kwatisa makhala sitingachotsedwe kwamwina tasintha malamulo ndikuonetsa kuti amene akulephera padzibwera chilango chotani zikozanso kuwapangitsa kulimbikira makapa mtambasale kuti sangati gundegunde linafika ndithu chabwino tikapumulire pang'ono mundimene tichitira program ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Chigawo chachiwiri cha program ya gwede kupitiriza kuzungulira nkhani zimene tabwera nazo tikunyadira kuti mukadali pomwepo kuitsatira program imene ndikulandireni chigawo chachiwiri pampanda. Akaidi akudandaula kuti ma prosecutor ena a polisi kumafuna kulandira ziphuphu kuti milandu yawo ipite ku court akaidi amenewa. Kunali International Human Rights Day tsiku lokumbukira ufulu wa chibadwidwe pa dziko lonse lapansi ndipo dziko lino lidachita nawo mwambo umenewu ndipo dera lina lomwe lidachitikira mwambo umenewu ndi ku Blantyre prison Njemati Chichiri prison koma mmodzi woyimira ma inmates analankhula pa mwambo kunena kuti pali ma prosecutor a polisi amenewa ndi omwe amatengera milandu ku court amanga munthu akamulemba statement ku polisi kuja kandi ku CID department kandi ku General Justice department file ija amayipiritsa kwa ma prosecutors ma prosecutor department imodzi ya polisi yomwe amaphunzitsidwa ku nkhani ya malamulo yemwe amapita nokapepa court kunena kuti kodi ati ndi milandu ya apatse tsiku kumene kuja ndi komweno iye prosecutor a magistrate akalowa amanena kuti muno tabwera ndi anthu awa tikuwachaja mulandu wakuti omwe tikuwaganizira ndino akoti afunse munthu chakuvomera kapena sikuvomera mlandu akakana prosecutor uja wampatulutsa umboni okuti apange defend case ija ya boma ija kuti munthu uyudi adachitadi zinthuzo palimandi koti linanena kuti amusapatseka ibelo akasungidwe mlandu malinga ndi kukula kapena kuchepa kwa mlandu wawo amene wawa ambiri timamvota akutazaka ku prison sanalowe koti mwina zaka 4 mwina miyezi 7 ndi akudandaula kuti iwo amatha kuwakumbutsa ma prosecutors amene amazenga mlandu wawo uja mwina kutuma chibali tapita ku polisi mukati kumbutse kuti lo walite koti akuti ma prosecutor ena a polisi amapanga demand kuti mutipatse ndalama kuti mlandu uja tikawupitise ku koti tikafusa magistrate loweri iti tipitana no ku koti anthu amakanika opanga zimene zija ndoda dzinga koti akungokhala ndimene zilili fo mlandu uja makaka kuti majawa prosecutor ndio ndi yani tabwena kuti ndamene anga pange zosanga nchamakisendani ndiye ndi chomwe yakudandaula anthuwa so izi zimachitikadi azimakhala mtundu otero zomwe zili zolakwika pa malamulo fa prosecutor sakuyenera kukhala motero ine pali milandu ine machedwa fa cha koti kuti koti ndi zinthu zambiri magistrate ndi milandu yambiri mina mlanda kwa imisaliro au basa dead after 6 months zimatha kumatero koma pali milandu ina yokuti akuti ma prosecutors akumapanga demand ku zimene zizi kwa amene ali kulimandi ma prison kuti mlando odani ukapitirire ngati zili zotero kuti nokanena ku ACB kuti pali prosecutor we akupanga zotere kuti ACB fufuzepo ifomeko ndikuphwanya ufulu wa munthu ndi zinthu zolakwika komanso pali chinthu china ndichakuti ku department ya ma prosecutor ndi department yofunika kwambiri ku polisi koma pena anthu aja masowa training ya mphafu amati mlando kuti munthu apalamula munthu uja khandiloya wabwino chifukwa saname ma lawyers amakhalanzi ma lawyers oti wathazaka pa 57 ali ku school akumasa kupitisa maphunziro ake amadziwa kuti mlandu ulo munthu wachita ndipanga moteri dayo koma ndi prosecutor amene sikatswiri pa malamulo I think koma zimavuta mlandu umene zimaoneka ngati kuti boma ukupanga present case yokuti libe mphafu chifukwa chokuti akumana ndi lawyer amene ali katswiri zingatheke kumene kumbali ya ma prosecutors ziko mutamatumiza ku ma university okuti azikapanga training ya malamulo kuli Catholic University kuli UNIMA
kapena pano mati mal government of chakuti yakuti mal school of government azikaso nditi mal refresher course kuti zinthu zikuyenda bwanji chifukwa chokuti unena chilungamo kamaonera mlandu kuti prosecutor ndo wa polisi mbalire kunoya kuona kuti apa zikutivutsa koma chino zoti mlandu uyu wapalamula koma uthera wa shout chifukwa chokuti awakukanira kupanga present case yomveka pamene umboni nali nawo komanso kumakhala chinthu china chomwe ma prosecutors amatha kulandira ndalama kwa munthu amene akuganiziridwa kesi yafufuzidwa bwino bwino pa ground ndi ya CID ili numbo lokwanira koma prosecutor ukakusintha mlandu kapena kuti ukasiyane ndi umboni zadala chifukwa mlandu omwe wapatsidwa wasiyana ndi umboni munthu amatha kusiyidwa maona pesa kuti munthu pali mlandu wa decent assault okuti mwina munthu amangwira bwino amangwira moyipa usana amangwira bwino yani amangwira moyipa munthu mayi kapena mkazi malusakhala bwino mwina iwo aja kukhotesa mlandu uja wakawika ngati walepu kuti ngati wagwiridwa so pesa kuti umboni ndiyoti kubweko kukhoti akafuna umboni wakuchipata kuti munthu wagwiridwa kapesa kuti umboni wakuchipata palibepo akuza kuti munthu uja wasidwa wamuna akampasa mlandu wabwino bwino kuti amachita nkhaza izi amachita nkhaza izi mwina ku magistrate uja anakaona or high court judge anakaona kuti zikhala motani so pali nkhani zimene zofunika mwina kuwaphunzitsa bwino bwino komanso mwina malipiro awo amalowa fandi ndi udindo ovute kobase ndi udindo kuti munthu akumpatsa mamiliyoni ase mamiliyoni ndaona ndikhondesere nkhani akaona ndi malipiro ake ayiyeyo mwaona ndi mavuto ali kunyumba kwake sanga kane chiphuphu zizinamizanapo samanamizanepo akuluakulu munthu amalandira ndalama zochepa kulandira ziphuphu ndi 100%. Ndi maprosecutor awa mukasankha mwakozeso mapackage abwino malipiro abwino kuti azitha kukana chiphuphu kunena ndi ndalama zanga ndizokwana nanga munthu akathe kukhondetsa mlandu faja 20,000 ndiyo sagwira wewe kuyenda muona prosecutor mvesa chisoni muona prosecutor awawa chiphuphu akuza kulandira ndeko polisi koso mbale ma prosecutors package yawo ikhali yabwino komanso afunika training yabwino kuti akakumana ndi lawyer azitha kupitiriza mlandu uja kuima naye lawyer umachita kuona kuti prosecutor wakumana yabwino mwina kunjenjemera kuti ma criminal lawyers abwino mpase ni oti prosecutor akafuna ulokumwa asamakamwe ndalama kukachasu yani nakale moyo wacho ulibwino azikhala kuti akamwa ku hotel chito ima komanso kaya komano munthu amene amanga uja kumanaye kukachasu koko akangulira vereboti mawa akayika umbono kwani olo kuyenda samaende pasika ma prosecutors mufama kugwira chito yayikulu basi mukugwira chito yayikulu leze zofuna tizione bwino komanda ma prosecutors iso amene mukumafuna ziphuphu kwa ma inmates zimene zomopanga zinthu zolawika chabwino timalize ndingani mafumu akuluakulu ayikidwa pamazimu kani yabwino akuti ayikidwa pamazimu mu chaka chamawa cha financial year boma lili mapulani loyika maparamount chief ndi ma senior chief pamazimu chabwino cholinga ndichokuti achepetse ndalama zomwe zimakhala zochuluka anthu akadwala ndakuona kuti njira yabwino kuti tichepetsere kuti ayike pamazimu chabwino nde dziko lino lini maparamount 7 akuluakulu amenewo amapeto pa ufumu paramount ndi ma senior chief 177 ndio ndikaphatikiza onse 7 ndi 177 yo tumera 384 ndekuti mwachitsanzo chabe ndekuti boma lilanena kuti lufuna laike pa VIP mafumu ameneyo ndekuti misonkho yathu idzilipira 63,000 pa fumu ineli yonse ndekuti pamwezi pamenepo 63,000 pa fumu ineli yonse pamwezi ndekuti pa chaka ndi 139 million momwe yerekezera takhala ndi pa VIP pachaka chabwino so titakhala kuti apita pa Jamaica executive ndekuti azikhala 30,000 fumu ineli yonse pamwezi ndikuti pachaka ndi 66 million pachaka so aone maganizo chabe amene alipo koma tizaona ngati zidzakhale mu budget ya chaka chamawa yokuti mafumu ake tikukamba ndikubwereranso kugwira ntchito moona mtima ndekwa ndisiko so wamagwira ntchito ngati traffic wamafika pa 3:30 mamawa ndikuchoka 6:30 mamawa mama watu anzaona mamili basi
traffic ndaba mini bus de pachizake wapi akokwe misabili bus amakaima 1 km amako bwera ndopasa namone aire malamula kuteka zikatero Now the watu mundu mataumona mini basi kwa nyiri hapo kwa traffic ali bado kumadaba kuti kuda ntasiya kopa malamulo kale ya traffic amopedwa atu kodi bana traffic sakopedwa fajana ni fajana ntho akumadelera wapeza wa traffic akwimisa mini basi akumuza traffic ali pa speed ndachita kale bani achita kale chani kodi malamulo wasatira gari malamulo kwa polisi dikamona ntchito yake ndipo kodi sisondera mulo kutsatirwa koma chifukwa chani a traffic akudereredwa ndama mini basi ndifunso ndio mesa madawa asatize kugire chiro kwa ina wa ndezi kulawiratu kodi ndi anthawi yokayo anthawi naba nthawi ya traffic komano ama mini basi nifanya kumaderera traffic wa traffic ali pomwepo utezo mini basi abimapo akupashika wa traffic akoneka dalibe somphavu zoka muthamangitsa mene kuti chifukwa chani zochitika chani kwene dziko litukota tutikaona polisi timene tidziwopa tidzinjenjemera otisadalakwe mesa mati ndabale athu samawo ndabale athu tupoyika lamulo kuti tikhale pa mtendere osati pophwanya lamulo wa polisi sakhala mbulawo wapaphwanya lamulo chabwino basi timalizecho palabe nkhani yokuza ujena apa timalizecho nkhani zathu za lero zikomo zolengeza zimakakumambiri osati kumapeto nangasindi kukamba zoti kupita Christmas amene basa mbiri matayala awo amakhala kuti yakuyenda mopanda kutsatira malamulo anthu azazalitsa mmene mucha zinthu zambiri fo choti sakuopa ndifuna tiziwo chomwe sakuopera acho ambiri basa mbiri ndi chani fo choti amakhala nyamula miyo yendani ndifuna Christmas ngozi zichepe tiye tilimbikitseni lamulo ligwire ntchito palibe zota Steve timacheza nawo apalamula fa munthu ukamulipirisa fine yokuti alako ndirakuthalipira 20,000 zimawawa mawa makagula tayalacha wanyamula tumopitirira mwesu apapa iweka ndipire 50,000 mawa sunyamula satupitira mwesu 40 mata zimakuwawa yes ndikamba kumulembekeza traffic joka mona kuti akololamo umayenda ndobwino pa speed ya speed ya bwino chabwino nditu timalize modelo program ya lero bambanda tokoza matizu kuti nkhani zimenetera bwanazo kumaliza modelo program ya lero ya gwedegwede pamakina tinali Sumaya Chidela pa FCC tinali ndi Maya pa kamera tinali ndi Charles Mpinda ine ndi Selina Dumbula pitizani kuonera ma program eno tsatira tapita gwede Club Junta, building better Africa.